Al-Quran. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Tes fokus. Oh, jamaah. Aga kareba? Alhamdulillah. Aman mi di, tena corona toh? Tena mantu corona, insyaallah. Katena siapa maki masker pun jadi kira satu. Aman. Ya. Kapareng juga. Tapi ulang tahun. Nia' kuta'nang, nakana, "Ustaz, ngapa nasallo kamma corona ri Indonesia?" Kukana, "Sai anjo kalumanynyang, jari mantang inrinni." Coba nipakkasi-asi ni corona ri Indonesia, salloi mate. Bayangkan kalumanynyanna corona ya, dia dikasih oleh negara uang itu kurang lebih 1.000 triliun. Jari injo pole anggappai ta'nambi injo pole doakangi. Nakana la'bu lalo buru'na coronaya dede, padahal anjo annambi katallumbi mami. Maraengmi pole anggappa. Ih, anggappa tonja di. Tena. Apa katte nangaya rinraya jelaska. Nasala rinra jelaska. Luar biasa memang corona ri Indonesia, iya, niongkosi. Apa tanangai? Coba tena niongkosi naung mate kasi-asi naung corona sanjuju-jujunna ero batu. Bukan salloku mo minro karaeng mae mange, ero kucini injo corona iya. Nampa natong kapang nia' corona kutekola munu. Kau kada wattu kupice kaburunna. Apa nia' virus tappa kaballis-balliska. Anne mae katena mana muntulu sikola anne mae kamma. Nampa punna iya tena namae sikola, bari'basa injo amma'na na'mi tensina. Ka bari'basa sala doe'. Nasi kuning. Ada aja dulu ya, garsene ro. Jari punna tallu anatta sikola sikammangkang, pagi-pagi sampai jam 2 amangi. Anne mantang ngaseng ri balla' pakana-kana. Sessa jaki' ni. Bukan nakke pasikola memang nyano anaka. Kayak pasara kan disungke tonji di. Suruh memang sikola injo, suruh langkare mai bangkona. Masa tena sikola na anak kudu. Weh, anne negarata kattenne, assikola lagi anak-anatta natolo. Lagi semua negarata deh. Nampa punna negarata ni nibati-bati ka tau cara'de' lagi nipattolo-tolo. Apalagi punna tolo memang sallang anatta, langngapai sallang. Kecini mi anatta nisuro sikola seng siagang HP. Te carana. Riolo anak-anak ngerang HP massikola nisitai. Nikana tolo inni nangngerang HP massikola. Berarti injo riolo gurua nakana punna ngerang HP anak-anak massikola, nakana to. Jari anne seng nikullei tolo, seng kanisuro mate sikola make HP. Tena nia' sadar anjo amma'na. Nampa amma' tena nangngasseng akkarena HP nisuro dampingi. Te carana. Sangi nipattolo-toloji ri ana'na. Joget-joget ki na' narati kasoro. Amma'na mettoa, "Apa nu bare'? Nanga sikola, mama sikola." Nakana tau amma'na, "He, ngapa nia' tu sikola joget-joget?" Nakana, "Pelajaran olahraga anne, mama." Padahal anjo ana'-ana' titto anjo. Titto, ya. Sesse totoaya mama na mama. Attittoki nampa nakana sikola pelajaran olahraga, dindi. Nakke jadi kukana mamo nakke kodong de, langngapai sallang anne generasi tanne di. Sessa punna tena sikola na anak anjo kau. Jadi, kukana monjo, pala doangki mae barang tittiri injo mae mate injo corona siagang bija-bijanna kabusu. Pokokna kabusu bijanna corona, cikalinna, pinnana, pintu, pingnga'na, pilli'na, mate ngaseng lalo mae injo bijanna corona. Iya, takkale mae mate pampangi sibija siagang manang. Iya, na amang mo mae de. Anak-anak toko masih yang kodong. Baji' katini lari mae ngaji. Iya, maji ngaji ya, maji. Baji' jintu na. Tunggu ngaji. Sipparko seng alasang ka tena ngaji tau makkuruna. Apa itu na anak de. Sanna' rannuna tena sikola, ke katte pusingki. Iya, kulleko sikola naik, lompo naik cara'dikko na. Tena tapattolo-tolo taua. Injo na. Iya, jadi ada kampung saya datangi. Nia' tong itu nia' doe'na anjo, anjo napasikola anak iya. Jadi dia siapkan ruangan. Nampa nakio' gurunna mae anjo. "Dunnuko, dunnuko, ajaraki injo anaka. Ka punna tena niajari gurunna, kammangangi bawang punna amma'na ja." "Diajarko, bentarpi mama." Apa? Ka punna gurunna, igarattaki lai, pajamakkang gurunnu piri'mi. Mallaki intu anaka ri gurunna. Tena namalla ri amma'na. Iya, jadi makanya injo tau sikola iya, sikola injo. De, tingkaki injo balla'na. Runga kosong. Injomi napake sikola. Bayangkan naongkosi, napapparekang kadera, parekang bangko. Apa nasuro sikola? Nah, itu. Karena napikkiri, langngapai ana'-ana'. Karena iya ana' nappa sikola. Rinji ngaseng sikola, mana injo SMA, tama ngaseng injo sikola campur SD, SMA, SMP, umatku. Iya, salah sikola mamo injo apa? Apa kakkala tau nih. Oh, jamaah. Sekali lagi saya tanya, semua sehat? Kalau begitu, sama-sama ucapkan alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah sampai detik ini katte ngaseng nika hadir anne, mantap ri bokoku sehat ngaseng jaki di. Iya, passami mae injo langngere tau kabara', sala te kabara' battunrinni deh. Iya, apa paeng? Kakamma to sing situasia. Iya, injo bawang kukana mana nia' pare-pare sitatikka nanai. Sana tuh no. Singka mae na to. Pamaressaya na nialu nirappo. Iya, kamma-kamma ne pusing minne ne pengurusna coronaya, punna tena seng tau garring. Apalah sulu' bae punna tena tau garring. Pusing itu pusing. Nakana rasmi rong macanda, apa tarassi punna mana tanu buang munturu' injo ngaseng manu tarawang. Iya, nakana rassi mintu macanda, rassimi. Kana rassi, ya, kamana tudangang ulunna mate, anjo nyu boli. Te, anu, sanging anu. Belum tahu ri akkala. Yuk, sampai detik ini saya tidak pernah yakin bahwa corona seganas apa yang kita bayangkan. Kalau adanya corona, siapa sih yang tidak percaya? Semua orang percaya. Virus ini ada. Cuma tallewa-lewa'na ji batena ni anu, pakamalla'-malla'. Tallewa-lewaki. Attunna urunia corona ri Cina, anra'be tau memeng rapa-rapa, matuntu mate-mate jangang. Ri Indonesia tena ji anra'ba, nipatinro hotel ki. Corona tena buat. Injo katte lannasatta ri negarata. Anjo ri Cina tau nataba corona, anrapa-rapa mae ri biring kekkeseka mate. Ikatte rawa tinro hotel nipakanre karenne. Nampa nia' garring na lippu-lippui kamu. Jari tena tona, injo biasa kukana, "Kamma takammanne ka?" Apa nia' garring kamma, kana nipatinro hotel ki taua. Jari injo tau tenaya nale'ba' tinro hotel, napassa mae corona deh. Sampulo ngappa allonna anne, ammantang gratis. Hotel ka. Injo le'ba' kukana mae ri pamarenta, kana bahaya intu kau nene'-nene', bahaya kodong. Kana nataba corona, allemi injo mae rappung nenekku erang tinro hotel kodong. Erang mi mae nampa-nampa natonna mae hotel. Tena tonja narappungi. Kana iya monjo mae alle karantina injo nene'-nene' ka. Injo tau niaka garrinna erang mae karantina injo. No, panrang ngaseng injo makkala' kamma mae nu, tena namalla' leppe' coronaya anne. Te, malla' memang coronaya punna tau gassing ammakkala'. Kan tu tau gassing ammakkala' bajiki pisi'na antu, kassaki imunna. Corona tolo lame reppesi. Eri tau sannang dulu na mattallasa'. Gassing corona ya. Oh, jamaah. Makanya jamaah sekalian, dalam hidup jangan lupa berdoa kepada Allah wa afiatan fil jasadi. Apalagi injo ri Karaeng. Di, berikan aku tubuh yang sehat, ya Allah. Jaga aku, ya Allah, agar tubuhku selalu sehat. Sarea' mae Karaeng batangkale masalewangang. Karena begitu nikmatnya hidup ini dan begitu mudahnya urusan akhirat kalau kita hidup dalam keadaan sehat walafiat. Oleh karena itu, jamaah sekalian, salah satu yang harus kita syukuri malam ini karena Allah masih beri kita kesehatan. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Salam dan salawat ri junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuli nia' tongki amparampe ri Nabita, naki minasa dasi na dasi. Bokong mimbara sallang ri ahera', salawatta anne akkulle jari panynyungke timungang kasalamakkang ri katte ngaseng, anggappa pammimpoang mate'na ri suruga. Insya Allah. Narena seng tomoterang? Hah? Solotang, Solotang mentong atau Sultang? Solotang. Solotan. Maka apa di battu anu punna Solotan di? Ya, kakamma tosseng seng arenna tu naca'di-ca'di. Nakke ukamallakkang anne nene'na ji panra-panraki. I Sultang anjo nampa nene'na, kamai Solotang. Nakke ya yakin i Sultang, iya Sultang. Bea, teai Solotang. Nene'na ji nigappa salah sa'bu i Solotang. Nakamai bora'. Nakamai bora'. Injo ka Ibrahim, oh, Ibrahim. Nampa ibora' lagi. Kemae ko bora'? Padahal Ibrahim kan cucunna Ibrahim. Nipammolongi bembe Ibrahim. Iya ngapa nikio' ri nene'na ibora'? Iya minjo nene' kanjo. Rugita jammalli bembe. Maemi nisare areng anatta injo kulle nasa'bu nene'na. Yo, ka punna nene'na mo gappa nya'bu nasala-salangi, iami tu dakki. I sultan, nakana, "Ikamai sultan." Ammantami sultan kodong. Ko kamallakkang ri akhirat tena terdaftar di Lauhul Mahfuz anjo sultan. Iya, betul. Karena apa namamu itu yang tercatat. Dan nanti di hari kemudian kau akan dipanggil dengan namamu. Sessa bittayang punna sanging sultan jadi sa'bu, pasti nakana tonganni sultan deng apa sih? Nakana kemae arengku nak, nanti sa'bu sa. Anjo kan lalomi. Allalomi sultan, ka jami sultan ni sa'bu, ka tena namorasang, kana iya kodong. Kayak sultan arenna ni, pangi sultan. Jadi paressa ngaseng motere' areng tantu de gassing kanu le'ba' napeppenna nenetta na tena sadara. Iya kan? Iya. I sultan, sultan, solotan. Tapi iya tommo mae nakke sesuai ka anu ada. Singka kupappenreng solotan tojeng taua. Solotan Deng Mabe. Nia' siapa kira-kira umuru'na anne Deng Mabe? Hah? Kurang lebih 80. Oh, cocok tena mantong mantong salah ya. Ka mana sibilangan? Mana sibilangan tahun kurang lebih 70 ya. Anggaplah kita ambil pasnya 80 lah. 80 tahun jamaah. Usia ini bukan usia yang pendek. La'bu umuru kanjo punna 80, la'bu karaeng. Nakke punna nia' tong sikamma anjo, alhamdulillah, sukkurukku karaeng. Teamako mae pala'bi karaeng, 70 tommo. Apa paeng kanjo lagi 70 tena tantu kang. Woi, kenapa bilang 30 umurukku? Ammakkala tena natappa na tanja'na. Lain. Nucini' antemi kamma tanjakku, ha. Na anakku lagi nampa pi lima. Jadi, kikasih kikana tu kau 50 umurku itu. Nampa tala'bi 30. Jadi punna nisare 70, la'buna injo karaeng. 70 mae karaeng. Mallaka naung iya gassing iri mae 80. Iya, tanja-tanjana anne, sanging tau mangnguang anne naung ri umuru. Ngapa kira-kira? Eroki 70 katte 70 atau 80? Nya'bumo mae tau sissiriki. Ya, tallumi injo kusa'bu kasibilangang pasti nasa'bu. Ya, apaji? Rupa taua punna umuru tesi ke'de', langngapa ada naung ammantang sallo-sallo. Nukana baji' dudu ni lino punna sallo duduki kodiji. Tentunya nabaji'. Ka punna mulaimo tilu gutu-gutu kalantunga, ambanna gutu-gutua, bah. Tenamo. Tena sikalimo arapa. Mana jappai, oh, kodong. Mantang mako naung sallo amma. Iyo, tapi ya, seperti itulah manusia. Terkadang terlalu cinta dengan dunia, sampai manusia itu terkadang minta umur yang berlebihan. Sampai ada orang berani mengatakan, "Nakke manna poeng ruambi' ero' jaka akkulle." Elle borro. Ruambi' tanja'na tongko. Kalau saya bayangkan tanja'nu ruambilangang taung labattua. Tojeng, oke, lantuka punna carammingko kanampai 30 taung la'bi umuru'nu, manna ba'ra pipa ja kinclong jako. Coba ngalleko umuru' sibilimpu antu mae mako ba'ra, manna pe nene'na ba'ra nupake. Mae mako menteng ri biring kekkese, manna cucunnu lari ngaseng. Oh, setang mama! Najini setang ko cucunnu. Ta'bangkaki. Apa katte, apa ki nawa-nawa na ta'bangka? Yo, apa, napa pi caritana nene'-nene' apa mallanga na ta'bangka mo? Jari katte membayangkan tanjatta anjo ruambilangang taung labattua punna tala saja, yo, kare. Cucunta memang tong ta'bangka. Jari makanya tena kulle tau ta'liwa-liwa dudu punna umuru. Makanya antu nakke pappakenga'na agamaya nipilangngeri umuruka teaji la'buna matu-matun. Iya, jari manna tena la'bu umuru sala bajiki deh. Daripada la'bu umuru naung ko'dala jaki. Nakana tonja la'buna naung umuru'na ko'da-ko'dala. Iya, kan anne umuru lanierang mate anne tanggung jawabnaji. Orang nanti di akhirat tidak bisa bangga, "Aku paling panjang usiaku, ya Allah." Untuk apa kau bangga? Na Allata'ala jassareko. Tanggung jawabna monjo nialleangko nupake ngapa? Iya kan? Makanya katte anne ri lino anne sebenarna, tenanja nakimae anne ri lino angkana inai paling patasa' tanja'na, inai paling pore pakkaleanna, inai paling jai barang-baranna, inai paling nganu-nganunna, inai paling ngene anunna, tenaja. Maka jai tau kodong tau nakana ngenemi, ngapa kita punna ngene? Iya toh. Hidupnu, hidupnu tonji, nangngene nangngapa labaku. Tau urusannu taua dia. Temo ngene angngenemi, jari punna angngenemi apa? Apa susahnu tau punna angngene? Jadi apa-apa. Gassing angngene tanja'na, mingka ri ahera' salama' dia. Gassing nukana nganumi tau, ngapai nganu apa, gappai nganu ri lino nangngene ri ahera'. Na langngassengi. Karena anne mae ri lino tau tenaja nakimaeng tandingi gaya nai paling ga'ga balla'na, nai paling ga'ga gayana, nai paling poro otona, nai paling kapala' dompe'na, teaiji. Pangantu injo mae sare injo kamaya sare, intu mae kulle tau ga'ga balla'na kadalli'na eroki. Tekamma te? Kamana ni mae napattingka ngasengji balla'na ka ero' dalle'na. Ka tenanaji ero' dalleka. Kasihan deh lu. Tena tau tea, Pak. Makanya saya biasa bilang, orang hebat di dunia itu takdirna ji, Pak. Bukan karena dia yang hebat, itu takdir dari Allah. Untuk apa dikasih takdir seperti itu? Supaya tanggung jawab manusia beda-beda. Ka punna se'reja takdiri, se'reji tanggung jawab, Pak. Gimana tinja? Ibu? Oh, Ibu? Oh, senang kasih. Tambahnya menghayal nih, jadi tak bangka-bangka sih nampe. Abiri masuknya marah lompo. Iya, tadi menghayal ki. Makin nawa-nawa dulu juga latihan. Anu mana kipikiring kena tampoli punna tena mantong duit tena kulle. Santai maki. Kamanna tena tingka bala, tena unjuru senna. Sipa ilalang kalengke kata. Daripada tingkaki nampa nenrengki punna ilalang. Ya apa tannenreng punna bambang dinging antama. Bambang diri, Pak. Te passai, santai saja dalam hidup. Yang penting tidak ada beban yang berlebihan. Jangan sampai kebajikan nuboya na susah nupantama. Karena nupassadudui. Kukana mo seng, teako pare-pareki gayanu, gayanu tommo. Ka punna gappako pare-pare gaya, sala sike'de' mate gayako. Nakana matawa jarrako. Penjana lateku juga diraya. Anyambaiko untu' tepo, anyambaiko. Batai injo, batai. Kau sini kaderai kamu tau meja-meja, kamu. Oh, jamaah. Makanya satu yang harus kita ingat, Allah mencintai orang yang muhsin. Orang yang muhsin. Apa itu orang muhsin? Orang baik. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang yang baik. Berarti inne maeki ri lino ero'ji pappacinikangi nai paling baji' tanja'na. Ka punna tanja' antu dede, sangga maki katte punna panjariang tu tena mantongki gaga kodong. Iya, antu punna tanja' tau relatif tonji to. Ga'gana ngaseng tau anu kan nene' ngantumma nene'na gaga. Iya. Iya kan? Ngapai anu nadonggo kamma kamana nene'na ro nadonggoji. Tau lannasa' ka tena jari ahera' nanikana ngapako nudonggo. Tenaja. Gassing inni tau ri lino, ke'nang kaci'-kacici' batanna. Katiolo kanynyinna, tewakkang pilisi'na, bundara' lupanna, kebo' bukkulenna, mingka moncenna buagang palili. Mana ta'muria nasawala' ngaseng. Apa laniapa injo nagamma? Kau bangga dengan tanja'nu sallang ri ahera', laniapa kanre pepe'. Singgaga ri lino nammampo ri ahera' dia. Oh, gassing tong po'nya-po'nya sitangngaji. Donggo-donggo sitangnga. Coro sualeji tolinna. Mingka senyumnya begitu indah, hatinya baik. Setiap ketemu orang, saling menyapa, bajiki pattau, annabe ri paranna tau, baji' pangngu'ranginna ri Allata'ala, ri linoji kammanjo tanja'na. Mingka ri ahera', artisna suruga. Bajikangi punna ri ahera' paki jari artis. Itu punna niangkana kade' ga'ga ngaseng injo tau nampa kulle antama suruga, ballasa' mae ikatte nabeta artiska. Artiska 90, 90 ji persennya. Pada artis, tentu aja nagabung ga'ga deh. Punna dono ja nakke iya. Iya, tanya. Punna gappa ri ahera' niseleksi tau angkana paling gammara' antama nampa nikana artis tau makanya te kuana tonte nai. Punna antama i dono nampa nakke tena protes ka. Pasti ku protes. Boleh ka? Salah kini kone. Ngambil kulle, i dono leppasi. Nampa nakke tena. Pa'gimbarang ma. Engka tena naricini kanapa tanja'nu. Allah menilai hambanya bukan karena wajahnya. Innallaha la yanzuruna ala aswarikum wa ajadasikum wa amwalukum. Walakin yanzuruna ala qulubukum wa a'malukum. Yo, pilangngeri injo. Allah Ta'ala antu teaji tanjatta napacciniki, teaji pakkaleanta napacciniki, tea tonji pa'barang-baranganta na pangkatta napacciniki. Walakin yanzuruna ala qulubukum, pa'maittaji antu siagang sipa'-sipattaji. Penting bajikki, toh. Baji' pa'maiki, baji' sipaka. Iya, iya, penting. Kira-kira baji'. Iya. Nadekke tojeng mi tojeng kadang. Lamanraki tojeng. Hah? Hah? Palang-palangko. Oh, jamaah. Makanya dalam hatimu jangan simpan kosombong. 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 Kosombongan. Jangan ada tampo dalam hatimu. Teaki. Punya kelebihan dari orang lain. Jangan kau merasa paling hebat. Karena hati yang dipenuhi dengan kesombongan, dia akan merasa dialah yang paling. Akhirnya sifatnya menjadi jelek, sifatnya menjadi buruk. Kodi misi sipatna, karena kodi mantongi lalang bonena atinna. Kodi tau sipa' tampo-tampo punna nia' kelebihan. Dia? Dia tau mile-mile agang. Ya, tau mau agang anu ya, deng. Kamana rasanna tabaji-baji. Ikang matosseng singia, balik tawasa. Orang rasanna, kau tuh. Pakammai tau, aga mau penting baji gitu. Iya, kan mile-mile ya, aga. Temo gai turung anu dia, kayak bajunna ya, sanging baju tena nakaja. Ngapa ka tena napaballi udah? Aduh, runtomo kemang. Teo, ini tong mile-mile mi ya. Kamana kamma-kamma to batena cini' bija deh, mile-mile bija. Itu nia' kana-kana bijana. Punna carru kana tanassenga bijana. Bijana maluna, inai kanjo? Tanja'na. Sikali-kalenna anjo mae panguru. Nakana cikalingku anjo, tanja'na, tanja'na koe. Mana anjo nu bua'na ri tamparang pintuju nattallasa' na cikalinna misi. Anjo. Ingka mana tongang tu panrenrengang anjo cikalinna ka pore gayana ne otona, baji'na tu pattau kare. Ana para pamana, "Oh, cika! Oh, cika!" Jallada ri cika. Iya kan? Kamunna cika pacce tena tu kodong. Kamma minjo ke'nanga, kamma-kamma batena cini' bija. Jadi, kucini' ke'nanga anjo ukuranna anjo kamma-kamma anne, bukan lagi ukuran karena hati dan, iya, tapi fisik, tanja', keadaan hidup. Anjo tau napare ukurang kamma-kamma anne, jamaah. Makanya anne katte neka ngaseng hadere' anne bangngia, jaga saja dua hubungan yang baik. Baiklah hatimu kepada Allah dan baiklah hatimu kepada sesama. Bajiki sipatta mae ri Karaenga, bajiki tongi sipatta mae ri paranta tau. Kenapa harus baik hati dan sikap kepada Allah? Karena yang akan bisa berikan pertolongan di saat kita menjelang datangnya hari kematian, di saat datangnya sakaratul maut, di saat kita ada di alam kubur, di saat kita dibangkitkan di padang mahsyar, di saat kita ada di tetean sirat, sampai akhirnya antara sorga dan neraka menanti kita, itu kita butuh pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Bukan pertolongan siapa-siapa. Pertolongan Allah. Ibu, inai lanipade'dekki punna lamate? Ai, sa'bu memang bijanu di tiga pangka'. Tena di'ba namalla' malakul maut. Siniki malakul maut palang-palangku malaeka. Nusseng ja, cikali bupati. Manna pessa ri battang bupati nitikola anjo nakodalakko. Tojeng, ada malla'-malla' anjo malaeka ri tania pangka'na. Tena. Kade nia' pangka' tena namate tau mallaki malakul maut. Ai, tena namate Fir'aun. Fir'aun itu tau paling tinggi pangka'na. Punna anrinni jamai kapang ri Indonesia, na Fir'aun tena sikali sainganna punna pangka'ja. Kayak Fir'aun riolo kana ganti kalenna pole a'jari karaeng. Kayak mantong ammarrang dallekana ra'ya'na, na rabbukumul a'la. Nakkemi karaeng paling tinggi. Nakana tong ra'ya'na, "Maki kattemi tu karaeng?" Nakana, "Nakke karaeng." Nakana, "Apa buttina katte karaeng?" Nakana, "Punna nakke angkana mateko, mateko. Punna nakke angkana tallasko, tallasko." Nakana tong ra'ya'na, "Kamma tonji karaeng?" Nakana, "Kammai." "Buttingi weng karaeng, karena punna katte kana mate, mate taua." Nakana, "Eh, prajurit, samballe jo." Mate ya. Le matemi, nakana ngapai? Matemi. Iya matemi karaeng, nakana ngapai? Matemi to. Nakana iya karaeng, nakana jai nai karaeng. Nakana ikattemi karaeng apa? Teai intu karaenna i Musa siagang Harun karaeng, inakke karaeng paling tinggi. Injo minjo riolo Fir'aun. Ingka kale'bakkanna Fir'aun, mate tonji. Lammasiki naung ri Laut Merah. Jadi, kade pangka' tau tena namate te. Attallasa' inji Fir'aun. Ela barani ngalle nyawana ka tinggi pangka'na. Tapi te, mate tonji Fir'aun. Indonesia ni punna pangka' niciniki, tena betei bijaya. Haji Soeharto. Tuh, sibija itu. Bijaya itu. Oh, susah kan. Kau kira anaknya tuh bijangku jenderal. Mantan presiden terlama di Indonesia, Haji Soeharto. Bijanna Uas Lawang. Ri ballaki intu lompo. Tantumi masa anjo ri anua, ri Barakiti kalau. Ri ballaki lompo. Pak Soeharto. Itu. Ballaki. Balla'na amma'na to. Tapi yang jadi pelajaran, beliau ini ndak ada yang kalah kalau di Indonesia. 32 tahun jadi presiden. Orang nomor satu terlama di Indonesia. Kalau Pak SBY berapa sih? Cuma dua periode. 10 tahun. Jokowi ini nampa se're sike'de'. Sike'de' dulu lah pindah. Coba pikir. Apalagi punna Megawati ka sipulunji. Pacceko. Matennu ini yang pernah jalan nulasso. Kan di-indi memang mau. Pokokna nganu, pokokna tena minra tau. Iya, kalau dunia ini jamaah, hanya tiga yang akan membuat kita hebat. Tapi di hari kemudian ketiganya tidak membawa jaminan. Apa yang bikin kita hebat di dunia, Pak Ustadz? Pertama uang, kedua jabatan, ketiga nama besar. Punna nia' doe', atau nia' jabatan, atau terkenalki, oke lah. Mulus semua urusan. Betul? Iya, makanya punna tena do modala'nu, teko ewai kara-kara tu nia' doe'na. Matennu inia. Punna ra'ya' jako teko eroki kara-kara saka bapa'. Ka bapa' kan. Namanya juga bapa'. Ikau bapa' tonjako, ingka bapa'na jako ana'nu. Age, Pak. Makanya sekarang katte anne umma' Islam, anne katena katte nia' tinggi dudu pangka'na anne tau baji' ri agamaya. Teamo ngewai, apa nakana pamarenta, ya, memang, kamana ngewa koremo jako. Ya, ka remonu ini, ya, kayak tosseng sini kekuasaan. Ingka kukana tong, anu memammi. Pake memammi kehebakkannu lasso. Punna mati tau nicini' onni. Iya kan? Apa sih yang tidak bisa di dunia kalau ada uang, ada jabatan, nama terkenal? Kamanna peng salaki punna nia' doe', nia' jabatan, terkenal, kia kuliah naba. Manna tong salako kaccarrukko. Sala memang tongo naung. Kannapako lagi punna carrukko nu sala, betul? Nah, lampa napako kau punna tau carruk. Katena nero pammentengi. Iya kan? Karena rugi yang pammenteng ka tau carru'. Inilah dunia. Ya, tapi di hari kemudian orang bisa selamat bukan karena namanya terkenal, bukan karena pangkatnya, bukan karena uangnya, tapi nanti di hari kemudian orang selamat karena amanu wa amilu sholihah, karena ada iman di hatinya dan sifatnya ada amal soleh. Makanya tiap maki anne anu dudu nih situasi yang kana makin naik nabi naik salah. Kamana nu kana anjo naba ti tarimai. Sanna. Yang penting di hatimu sudah tahu, oh, salah ini. Iya, kakamma-kamma nih sering bate takkana, salah injo. Sannangki tuli mani rimota. Jadi nikana mamma kalang apa maki kattenne. Kattenne manna kulle jai sara-sara kamma-kamma. Anjo lagi Facebook punna panaiki na nisinggung-singgung pemerintah, niblokir. Ikarende. Iya mantung kau pampatang lino. Laki pintallu ina apa mari nungku. Takkulle panai. Iko mana apa nanya ri kamma-kamma. Asal ku panai fotona Habib Rizik kan nganu ma nakke. Tallung allo biar apa kulang mumba. Ya ngapa na mallakang? Coba bayangkan. Apa ji punna sanging nipanai fotona Habib Rizik nu kalarrona? Nganu mallakang ri Habib Rizik, kamma tau juga sa'ring anjo Habib Rizik anjo setang apa malla'-malla' ri negara. Kamana fotona ji nipanai, nikalarroja. Idende. Jari gassing kukana sannangki naung sakamma-kamma. Akkanaki naballassiki. Ya kan? Makanya nakke kupare' memang kesempatan punna ceramah, kusentil-sentil tau tasike'de, kukana kacceramaja. Punna pene patu, ngapa nakamma njo kukana kaccerama, apa punna ceramah tau kappau memang tongi, Pak. Nakana, "Ah, ngapa na injo mae nupau?" Kana tena tong kusadara, deh, ngapa nalari mae injo. Iya, iya, ngapa nalari mae injo, deh. Kana ke bawaku nissing, kana punna pau, biasa lari mae injo, pa. Apa injo punna paeng gara-gara pau, kita nualle maki sing, takkala memang. Iya. Simama nakke kukana, nasakamma-kammana anne situasi anne ri negarata, susah mentongki lasalama ri ahera. Bellai, karena anne ri kamma-kammaya anne oloang gau' bajika nijempangi. Oloang gau' salaya nisungkei. Tekamma tau talomo-lomo gau' sala. Tekamma tau nasukkara' kodong gau' baji' punna nisukkarri memang tong gau' bajika. Iya kan? Ketika Nabi mengatakan tempat yang paling dicintai Allah adalah masjid, dan tempat yang paling dibenci Allah adalah, lihatlah yang mana yang paling ramai, masjid apa pasar? Pikirin. Oh, jamaah. Kasipa' mantong siparipi ri pasara deh. Kan kicini' mi kamma masigi kan, na janji pai masigi, jaji tau sambayang kalangkari sih. Dilangkari pi. Katte tu mae ri kabarani maki, tena mo nakiro nikaratta dudu. Injo tau mae, sia mete. Jadi, assitami tama tallu setang ri alla'na. Ri pasara are, sanging mami rapa. Masigi suro langkari. Saya solo di Polres Tangala itu. Tattannang rate ri limna. Layar informasi masjid mengatakan, "Rapatkan tumit, rapatkan selangga." Rapatkan bahumu, rapatkan tumit. Karena ini salah satu syarat diterimanya salat berjamaah. Ta'banjang injo rate. Cring. Nampa rawa, nilangkari simeter. Jari nakke kukana, sanging tau tolo maca ri polisi anne. Kukana mantongka punna nubaca janjo. Punna tena paeng nanunganjo rate, panaung. Masa tattannang rate rapatkan tumit nampa nulangkari kau? Caki ngaseng kusikola. Jari nakke kurapakki. Punna sinampe nakana, "Ngapa nakirapakki?" Kare injo rate. Kare nakana, "Langkari tumit." Pasti kulangkari. Ka nakana rapakki, nakke minawa ri pijojo kassikola, nakke carani kammaca. Nyunai tanjang. Ka tena tonja protes, ka kurapakki nakke antama. Kakuana mantong punna geserki na rampikku minawa terus. Jari punna rapa ngaseng sallang manjeng punna ero rapa kan biasa punna nigassi ampi intu narapa letteki. Lette tongki, sanggenna sirapakki rinni naseng. Kamma anjo lette tommo manjo, tulusi manjo rapaki punna gapperu kompinawang ai. Ka tena ta'lette-lettekku turus sanggenna manjo rapa. Takkalami mange. Nakke anjo kukana painde rong rate program nunjo kana-kana dudu sallang malaeka sanging tu tolong maca kutai. Ya tonji tannang naeng kana rapatkan tumit nampa langkara'na rawa barrisi. Se're mete. Kodi-kodina nicini' tau sambayang. Langkar. Mara-maraengi. Nakana anjo rate lagi Arab Saudi nanilangkari. Ka teai ero'na anjo rate tau nipassa tong ri WHO anjo. Sanging ero'na ngaseng minjo bapa ri WHO. Anu punna irate tau kanu tea kamma anjo ka tea mako pilangngeri. Naniblokirko jari anggota WHO. Jari teai mintu karena ero'na ulamaya antu nanilangkari rate Makka. Karena memang aturan dunia. Mau tidak mau pasti dilangkari, Pak. Jadi jangan jadikan ukuran. Karena anjo lagi rate nilangkari, turuki tommi pai rate, punna sibuno tau, sibuno tau konrinni. Tidak seperti itu. Ini sholat berjamaah loh. Salah satu syarat diterimanya adalah rapatkan saf. Kalau kalian ingin melihat bagaimana nanti kekuatan umat Islam, lihatlah pada saf-saf sholatnya. Punna langkara' montu batena sambayang umat Islam safna, kau akan lihat mereka sudah tidak akan lagi satu, karena mereka pasti akan tumbuh perbedaan. Akhirnya sicini'-cini'mi taua, sijanjang-janjangmi taua, kau-kau tong, nakke-nakke tong, ingkong tong. Begitu. Ya, lihatlah sekarang. Kayana ji nitembak, anak buahna ji Habib Rizik, ero nabaku, bampare'na mange, ibawanu. Kemae nuboli tappa'nu. Punna tena paeng nunganu, kau sannang mako naung. Tau paci'naki poeng, inai kan nitembak ka sari'battannu. Nussini sari'battannu, agamanu injo sangkammai. Umbarang kapang injo se'reko nai' tau, lima kanannu injo nitepo. Maka tekka nakana lima keria. Nujamana lima kanangku, dadengkanu lima keringku. Bawana isilangi le'baki sahada nampa nakana le'ba' passai mae nitembak, ero nabaku. Ngapa nu barani kamma paci'da? Le'bakko napai injo nitembak, le'bakko napai. Lalu paci'da. Kau kodi mantongi Habib Rizik, ngapai le'baki nalukka' dae'nu? Tanja'na tong bajikangangi alhamdulillah Habib Rizik nikau nampa baranu tong calla-calla. Alhamdulillah kau nubaca na, "Alhamdulillahi rabbil alamin," nampa nucalla Habib Rizik, bre. Gayanu ri ahera' kau tanggung jawabku dari gana Nabbia. Kau tidak tahu siapa Habib Rizik? Dia bukan Habib biasa. Dia ini Habib yang memang silsilahnya jelas. Dia keturunan dari cucu Nabi Husain. Banyak Habib sekarang, tapi bukanlah asli keturunan Nabi. Mereka disebut Habib karena mungkin mereka orang yang baik. Tapi Habib Rizik bukan Habib biasa. Engka jai calla-calla yung anang-anang. Nucini' misalnya saraennu iya. Assidallekangko Nabbia. Kau cela cucunya Nabi, padahal tai palukka', tai pabuno-buno tau, nampa nucalla. Punna janjo batena pau kana-kana kasaraki. Nah, memang begitu nenekna. Husain dulu kenapa mati dibunuh? Karena memang batena pau sarring. Itu keturunan Husain. Ini nakke biasa kukana tong, iya, nakulanra ceramah nakke nanya tumengang nenremo. Ka biasa tong piti kana-kanai. Biasa tong piti kana-kanai, ka kamma minjo kupikkiri. Iya to mami tanggung jawab terakhir, deh. Apa to mamo? Ka jamanya nang poreng ngaseng ji punna tena petugas. Assamanga gitu. Ini kana, "Ngapai?" Nakana, "Iya, siap." Sikali nia' petugas, nakana, "Ustaz ka jintu." Sangngami katte kali-kali tamami rappo. Ah, begitu sekarang. Attunna tau nipisangkai Juma', weh. Assamang ngaseng, "Ah, Juma' gini tau ni mai." Koni punna erokki. Nakana, "Juma'ki deh." Koni punna ikatte ngaseng ero'. Nakke punna teaki, nalampa boya masigi. Nakana, "Juma' maki." Ikatte mo nganui, koni nakke pa. Sikali nia' petugas, nakke ji nabuangi. Nakana, "Teai intu katte ero', ustaz ka ji tanja'na." Nakke seng nalle nabuangi. Sikali mami jakkalanga. Iya, kukana mantong dijakkala, mami dijakkala. Kalaporangku njo ri Polda. Anu Polda, mami ri Polres, Polres naumi mae ka Bareskrim. Mana ima, nirappungmi tau. Anu kusuro roko' mo care-care. Wah, aku kana tau ri amma'na, punna tu dijakkala tena ji nujanda, tena ja, tena ji mate. Pokokna tayanga. Kukana mantong dijakkala, Ma. Tadi mi ka laporangku ri Polda. Saya dilapor juga ke Polres. Polres naumi mae. Tapi injo petugas kukana, "Jari, Pak. Nanialle memang manelloa." Nakana, "Tena ja, Pak Ustaz." Kukana, "Kukana gassing nanialle memang, nakuroko cari-cari." Iya, kukana, "Injo bawang pappana kijakkala pakanre kodong." Kukana, "Nakke paccipura kan." Iya, kau napikkiri, nakana, "Kamu terima langsung beres saya." Kata paccipura kan tu, Pak. Jakkala nakke kodong pakanre. Punna pancing kipakanre, patteki larang ngerang komporo antama uring. Iya, ka jaji berasana matoangku. Nakana tena jakkalaki Ustaz, anjo lagi dijakkala nilappassang, koni alhamdulillah. Tena jantu punna tena ja, iko kana jari apa jintu? Ni nakana niutus ja mempauangki, kana palang-palangki pinri Facebook. Salah tena dilarang a'juma apa palang-palang. Kupau memang ammenjo. Assala tena dilarang a'juma palang-palang. Ingka punna dilarang saringangngi pun nanne. Nakana kamma njo kana iya pongi rate kamandangang. Karena punna beng dilarang tau Juma' anjo ri Bontoloi, pila sarringi. Itu na tau mania barani maeng ganggu-ganggu, ya Juma' di tau. Sanging kamma-kamma nia. Balla' tau, dilarang maki injo Juma' anjo. Ikan injo tau sannaka kuttuna dengan kata-kata dosa. Karena ini dosa. Nah, ada pemerintah, uang tai marasa. Apa na pemerintah mai dosa nih kau tena numai Juma'? Nah, anak kaya pisangkai, berarti antangi dosana kana bepre. Nama jai kamma la nurusu pemerintah punna mana dosana orang ngaseng natanggung. Dosana tana la'bu-la'busu. Na dosanu sela mena parutu suttanja'na tau, iya kuttu. Iya kasanginnya nakana pemerintah itu cuma kita aja na mena tarai punna antama ki masigi, ikau mantong kuttu. Iya kan? Kecuali maki natarai injo ri timunganna masigi ka iya. Ya mami tanggung jawab punna sanginnya nakana teako jumaki. Kasanginnya nakana teako, kade maki natarai. Kamu cuma. Alhamdulillah, Juma' tonja sangngina kamma kammanne tena jamae nikana corona. Iya kan? Jangang itu kuru-kuruan atau corona. Tau kuru-kuruan punna paccing panggappa-gappana dena gara-gara corona. Jadi tuli muru-muruna. Kuru-kuruan nih. Ini jamaah sekalian, makanya ini situasi yang luar biasa memang boleh diciniki ri kamma-kammayanne. Makanya ayo tetap kita jaga hati kepada Allah dan jaga hubungan baik kepada Allah. Begitu juga jaga hati dan hubungan baik kepada sesama, apalagi dia muslim. Yakin kalau dia muslim, dia saudaramu. Kalau dia muslim, kau bagaikan satu tubuh. Maka sakitnya saudaramu adalah sakitmu, sengsaranya saudaramu adalah sengsaramu. Teaki siboang-boangi, sicini-ciniki, jamaah. Pirang kali mending hafiz kah? Sumpah nanya. Kapan datang? 1 minggu mi? Oh, iya. Jadi di mana tinggal? Oh, Tambagola. Oh, ada keluarganya. Nah, ini hafiz kamanna. Anjo papekang ri mana mantungko. Mae kusuro boyai. Tena juga, tena suro bisa ngima nambah gio. Injo mi nacini' anne sesama muslim antekamma, toh? Punna tena nia' angkiokko mae anrinni tunu juku', mako ri battuanna. Kupammalliang pako juku'na ji penganne nakuballi. Pattunu, hafiz Quran anne, Pak. Bella-bella battu ba'le injo, engka tau nila'ju jari juku', engka tau jukutta. Ka punna ba'le injo mae pasti jai juku', jai juku' ba'le injo. Banyak-banyak ikan di sana, di kampungmu. Banyak. Tapi bukan ikan di sini toh. Bah. Anjo. Kammaya minne, punna gappaki pakanre anne, wah, luar biasa. Hafiz Quran anne kipakanre. Jari sumpae niumumkangi, kana lammantang-mantang inne anrinni. Punna erokki imang, kioki. Tesangi injo baungki telepon kana maeko imang. Punna nia' juku' pore le'ba' nitunu, talipong tongi. Kana maeko rong rinni le'ba' tau pare cobe-cobe. Kio' tomma poeng. Bade nia' mempaganti kana jajai kanre. Nakke punna tena jai kukanre, kuruku isse. Intinya apa, jamaah sekalian? Kepedulian. Hafiz Quran ini. Masanya mae gassing taua tau tena jaga buntulanna, mamae naundang nasanging mamo naparutusu' kamma tong apa are. Hafiz Quran loh. Quran yang berjalan. Orang yang dinaungi dan dilindungi malaikat. Hafiz Quran. Udah bangsana yang tau ri ballatta kipakanre anne. Tai patok kabajingang barakkanga naboli. Yo, sadia-sadiako nah. Banyak ngundang ke besok ini. Pokoknya pagi-pagi jangan sarapan. Jangan sarapan dulu. Karena jam 9 besok undangan padat nih. Jadi apa? Ada variati ngasih. Tuh, jenga. Kamana gang belante-belante punna bahasana kikio baju. Iya, gang belante-belante. Asipaki tau. Beliau ini, hargailah beliau. Iya. Nah, ini salah satu kepedulian yang akan menjadi saksi di hari kamu, dari kamu udah apa tau mama hafiz Quran anne. Iya kan? Kalau perlu ini kebutuhan hari-harinya, kita tanggung bersama di Galesong. Iya kan? Iya, iya, kanre bari'basa'na mungkin anrinni, tangalona alloa timbo ri Bontoloe. Ya kan begitu. Jadi ya fokus mi di hafalanna, kodong. Hafalanna. Tena mo najai napikkiri kana kemae sinampe anne. Tena. Ka punna jai napikkiri, lanynyaki seng tasse're jusu. Hafiz Quran tuh. Hafiz Quran. Coba jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan apanya jamaah. Kita maunya nanti di hadapan Allah punya tanggung jawab. Dan tanggung jawab ini mampu membuat kita tersenyum. Jangan sampai di hari kemudian kita merasa hebat di dunia, tapi ternyata di hadapan Allah kitalah manusia yang paling malu. Sampai pun kita berteriak di hadapan Allah, "Ya laitani kuntu turaba." Oh, Karaeng, kade nakke ri lino jari butta ma'bajikangangi. Yang kita khawatirkan orang yang berteriak, "Ya laitani kuntu turaba," adalah orang yang paling disegani di dunia. Mungkin ri lino anne tabaki tau punna ia nia', akkoroki taua. Su'juki taua punna ia nia'. Sangking la'biri'na ri lino, karena mungkin nia' doe'na, nia' jabatanna. Terkenal namanya, tapi boleh jadi di hari kemudian dia berteriak, kade a'jari butta bajikangangi. Coba pikir butta. Orang mau jadi tanah di dunia. Apa anjo buttaya antu naung cini' kamana sanda la'biri mo cappi ngaseng allissereki naung buttaya anjo. Iami anne buttaya paling tuna punna lino. Kakabusu' anne ra'masa' anjo ngaseng ri buttaya pila. Mulai tai jangang, tai kiti, tai bembe, tai sapi, tai tedong, tai gajah, tai unta, tai tau. Ngaseng naung ri buttaya, pammati tenana kodong anjo buttaya naung anjo kabusu' ra'masatta loronta anjo ngaseng ini pela. Anjo ngoloa mae buttaya temi nipaui ia. Mulai oto-oto sanggenna oto tojeng. Jongi naung anjo lissaraki. Sapeda montoro, anjo ngaseng naung nalissara' buttaya. Lalu kenapa manusia dari kemudian berteriak, kade a'jari butta bajikangangi? Sangking nassennamo kalenna kana karende. Karena tena paeng anggaranna riolo kehebakkangku. Makanya kalau Allah katakan dalam Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Na iannamo sallang ri ahera' nipakabelle battu ri naraka, nampa nipantama ri suruga, faqad faz. Iamintu tau ma'nassa mau. Pak, maka punna nampa potonu tallu, te'mako rong kanai u, Pak. Apalagi punna gi'gili jako ri oto nu. Mana lamati dulu taua punna otonu mamo matemi naung. Oto tarondeng aji, nakana kayari wae koncina. Isseng injo kapang lampanrai oje. Allemi naung cakko koncinu. Kau tonu lampa salama' ko ri air punna gi'gilikko. Coba. Mana paeng apa kaporeannu ri lino, jangan dulu kau merasa kaulah yang paling hebat. Karena yang paling hebat nanti hakikinya ada di hari kemudian. Siapa yang masuk surga, jauh dari neraka, dialah orang yang paling hebat. Jari mana poeng pagoyang beca' jari lino? Busa-busami pana ri pa'goyanga, mingka ri ahera' ilalangi dudu cantik di suruga. Nikana tonja cilakana upaka. Ri linoji nikana cilakai kasessana tuju nampa anggappa doe'. Tapi ri ahera' dudu cantik, dudu manis di dalam sorga, cilakana upaka. Ri lino pore dasina, ga'gai jasna, cilla sapatunna. A'miliarki ottona. Mingka ilalangi ammampusu' ri naraka, upa'na cilakaya. Ri linoji nikana upa' cilaka ju ri ahera'. Mingka punna ri lino poeng taua, ga'ga gayana, jai doe'na, tinggi pangka'na, nampa duduk manis di suruga. Upa'na, upaka. Mingka punna ia poeng ri lino sessa, tenamo tama basa, basa mami ri pa'boyaya. Nampa ri ahera' ilalangi poeng ri naraka mampusu'. Cilakana cilakaya. Cilaka tojeng punna. Makanya ukuran siapa yang beruntung adalah akhirat. Anjepi niciniki jamaah. Inai pantama ri suruga, nipabella battu ri naraka, maka dialah sesungguhnya orang yang beruntung. Maka jangan jadikan apa yang ada pada dirimu menjadi ukuran kaulah yang paling beruntung. Jangan. Bukan itu. Kalau dipikir gau' bajika jamaah, biar tidak ada modal, kita bisa melakukan kebaikan. Biar tidak ada pangkat, kulleji tau gau' baji'. Punna bicara kabajikang. Justru banyak orang gara-gara nia' pangka'na, nia' doe'na terkenal, kita takkaluppa. Ada ibu-ibu itu berdoa. Berdoa. "Ya Allah, ya Rabb." Kenapa kipala' katte, Bu? Nakana injo kupala' nakke, "Ya Allah, ya Rabb, jangan biarkan suamiku sukses." Orang malaikat doata. Nakana, "Jangan biarkan suamiku sukses." Kana ngapa doata? Nakana, "Gassing sukses ku Ustaz, na tena nabuntuluki motere'." Kungani kamma tojeng iya, kamma tojeng, nakana, "Jo, gatti lagi pakamalla'-malla'." Nakana, "Kamma tojeng iya." Karena memang kamma tojeng taua. Rotuna tena na sukses, alhamdulillah. Baji' pulang ke rumah. Sikalina sukses. Passikali mami siminggu motere' ri balla'na. Kamma tojeng kana nia' balla' beruna raung ri kotaya. Bangngi-bangngi raung parkir. Birinna kalau kotaya. Jalan puskesmas. Kissengji jalan puskesmas. Jalan puas, apa, pusat kepuasan masyarakat. Birinna kalau untu' nuang jaja kappala' lokana. Iya, hah? Nengka ana puskesmas. Anjongi mae parkir. Dattuna tena najai doe'na, tena nabuntuluki anjo. Iya kan? Salah siji dattuna tena najai doe'na, masigi'ji, mae jama-jamanna, balla'na, masigi', jama-jamanna, balla'na. Anne sukseski. Jama-jamanna, puskesmas, jama-jamanna, puskesmas, jama-jamanna, puskesmas, nampa bisa mae balla'na sikali. Irawa parkir. Ada, ada, ada. Nipa'lingu tojemmi taua. Makanya uang ini baji' kodi tonja. Makanya biasa saya bilang, kalau kalian berdoa mau banyak uang, perbaiki Perbaiki niatmu. Untuk apa saya mau banyak uang? Punna baji'ja niaka, ya Allah, mudah-mudahan lomo-lomo dallekku jai tongi injo mae kodong dallekku, nakukkulle tongi injo mae ambantu injo mae taua, antolongi tau susaya, ansare tau parallua. Maka annemi nia' ba. Ingka, ya Allah, jai tong lalo doekku nganu mako nu punna jai doekku, anne nutunaya ingka ngene mo punna jai doekku, tau panra' nia'na tu panra'. Ada satu pembelajaran, Pak. Se're naung anak-anak muda niba'ji ri tantara. Apa nakana? Tayang sallang. A'jari tantara tonga, kubalasakko. A'jari tantara tonga. Tapi maraeng nia'na. Eroki jari tantara, eroki ba? Kamma tojeng. Singkat cerita, lulusuki. A'jari tantara tojeng. Nagappa injo le'baka amba'ji. Nampa birimo pensiun pasti dodommi kodong. Na iya pada mari naloko, ta'loko memang tommi. Ingka apa tongi kali bakkanu tantara injo le'baka balasa. Selesai balasa, dipecat tommi. Ayo injo nia'na. Naremo iya kanu kabaji-bajikanna injo ri wattunna naba'ji inne, sikalinna beberapa tahun kemudian, toa minnie, lulus minji. Naremo nagappana karimma, nassema nammari nalapara rapi ri kaluranga. Ka tantara birimo pensiun nampa nudeng, sampai kau tantara beru lulus. Nuremo kodong. Tapi karena itu ji niatnya dia, selesai. Makanya segala sesuatu tergantung apa pada niatmu sesungguhnya. Kalau niatmu bagus, kau akan pakai untuk kebaikan. Tapi kalau niatmu tidak bagus, maka kebaikan apa pun yang kau dapat boleh jadi apa akan kau pakai untuk sesuatu yang tidak benar. Makanya punna nia' misalnya eroki jai doetta untuk membantu orang, untuk menolong orang. Eroki nia' pangkatta untuk mengayomi orang, untuk memudahkan urusan orang, bukan untuk supaya nikanga tonge hebaki taua. Sanggenna sinampe' kulle maki antuna-tunai paranta tau. Ya, tidak baik itu. Napirang allo heba', jamaah. Sekali lagi saya bilang, dunia sementara. Kalau kau hebat sejak lahir sampai kau mati, selesai. Mari mau hebat. Iya kan? Napirang alloki. Sampai dudu janne lino, jamaah. Punna anne beliau 80 tahun usiana, la'biji sijang punna bicara akhirat taua. La'biji sijang. Karena perbandingan dunia dengan akhirat itu satu hari di akhirat 1000 tahun dunia. Jadi kalau 80 tahun inne, sijanji setengah la'bi. 1 jam setengah lebih dia hidup di dunia. Sampai dudu ji. Iaminne ero' nipake gau' sala injo sampai dudua nampa naniremoki sitenamo kale'bakkanna. Nauzubillahi min zalik. Jangan, jamaah. Satu saja kita pikirkan. Husnul khatimah saja. Nah, pasti gau' bajikki. Ka bagaimana mungkin kita bisa husnul khatimah punna kodala panggaukang? Karena rumusnya sudah jelas. Nai tau baji' panggaukanna, nikana tonja antu tau baji'. Punna sanggenna mate gau' baji', pasti insya Allah pannolonna Allata'ala battui nikana tommo mate baji'. Na punna mate bajikki, tampatta ri ahera' tampa' baji'. Kadeng baji' arenna. Niki deng baji'. Kabaji' ji deng baji'. Kamana tong deng baji' punna ko'dallang. Nikana tonja ko'dallang deng baji'. Jari punna anggenna mate ko'dallang, nikana tonja mate ko'dalki deng baji'. Jari punna mate ko'dalmo deng baji', kemae tampa'na ri ahera' tampa' ko'dal. Narang. Itu rumusnya, sudah jelas. Jelas rumusnya. Kalau ilmu matematika, satu tambah satu sudah pasti dua. Bisakah satu tambah satu tidak jadi dua? Bisa? Bisa. Bagi matematikanya orang politik. Satu tambah satu bisa jadi 11. Satu tambah satu bisa jadi 11. Tapi rumus yang asli satu tambah satu sama dengan dua. Maka rumus asli proses menuju akhirat seperti itulah. Erokko nikana tu baji', jari tu bajikko. Erokko mate baji', gau' bajikko. Erokko tampa' baji', mate bajikko. Selesai. Betul? Betul? Iya. Apa na ko'dallangko? Mate, mate ko'dalko. Nong mate ko'dal tau. Kemae tampa'na? Tidak mungkin tampa' baji'. Pasti tampa' ko'dal. Dan hati-hati, jamaah. Mate. husnul khatimah itu menakutkan. Allah yang katakan, "Walau tara idz zalimun fi ghamaratil maut, al malaikatul basitu aidihim, ukhriju anfusakum, al yauma tujzauna adzabal hun." Pilangngeri battuanna. Na iannamo tau sipa'na kot dal kumbal bambal. Punna mahate anne tau kammaya nakana Allata'ala, "Al malaikatul basitu aidihim." Malaeka angngallei nyawana annabung-nabungi antu, na ia rua limanna napake nabung. Nitabungji bawang, Pak Ustaz? Tenang, niondangi poeng, "Ukhriju anfusakum," assulu' mako nyawa ri batanna kalennu. Niondangji bawang? Tena, nigarattaki. "Al yauma," ri anne alloa nyawa, "tujzauna adzabal hun." Punna lappasakko assulu', remonuji nia'. Bayangkan itu. Weh. Nakana, "Iaminjo anu injo Ustaz nakalla'-kalla'kammo, kana sitte upiti nakana, ih." Nakana kalla'-kalla'ki, manassa nitabung-tabung, kana sitte apa. Antu taua kalla'ki karena perputaran darahnya yang tadinya kencang, tiba-tiba berhenti, maka pasti kalla'-kalla'ki. Iya, tau ngai mana itu kalla'-kalla', ada pikiran, kan? Kenapa mana tiba? Hei, anu kau di ngallemi, anu kau di. Kade pa'larroang malaeka kau tussing naccekang. Kapunna antu nukana anu kodi, malaeka anu calla kodi. Nakana kalla'-kalla', kenapa sih kalla'-kalla'? Masalah. Doakan. Nakana anu kodi ngalle. Napi sallang timpurung, sai anu kodi mami ngalle tau. Wala bida mo koni alle kodi. Ya, Pak. Yang jelas proses keluarnya nyawanya orang tidak baik. Pertama nitabungi, kedua niondangi, ketiga nigarattaki. Maka jangan harap tanja'na naung rupanna cahayai, tidak akan bisa. Belle cahayaya ri tanja'na, jauh dari kata senyuman. Tongko' matanna lagi taga'ga, tittiriki ka'doro' mannojo maya'na. Kenapa? Karena proses keluarnya nyawanya tidak benar. Tapi siapa yang mengambil, Pak Ustaz? Anu kodi apa baji'? Anu baji'ja, mingka carana ji nialle kodi. Maka yang kita harap, datang malaikat sambil memanggil kita dengan panggilan yang menyejukkan hati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hei, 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 nyawa-nyawa masannanga. Inilah yang kita inginkan. Irji'i, ambemo, ambemo. Ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ammotere' ri Karaennu, nakarannuangko Karaennu ammotere' ri Ia. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Maka bajiki pakkasiaka pakkioka baji'. Saya kasih logika. Punna nia' tau mae angkiokki ri balla', nampa nakio' bajikki, nakiokki mae ri kabajikanga, saya yakin manna tea-tea sike'de' ero' maki. Betul? Mingka punna nia' tau mae ri balla' angkiokki, nampa lanerangki mae anggappa kapanrakang, manna ero' mamaki pasti gilingki tea. Datanglah tetanggata di depan rumahta, "Assalamualaikum." Pasti nikana tongka nilangngeri, "Waalaikumsalam." Nakana, "Ambero mae ri balla'e." "Ngapai bela?" Nakana, "Nia' anjo ri balla' anne, le'baka attunu juku' parcobe'-cobe'na. Ambe mae ri balla' kaddoe." Insya Allah punna tu cipuru' memang tong, nalumba pentong kioka. Kana-kana juku' le'ba' attunu to. Kana nakana ambe mae ri balla', lattunu taua juku', pasti nakana jappa riolomo. Kana-kana gappai nakke nanusuro ntunu. Mingka punna juku' le'ba' attunu, maka bismillah mami modala'na. Pasti nalumbaki, kana anu baji' nikiokang. Betul tidak? Tapi punna nia' tau anjo dallekang ballaka mae angkana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sulu' mako." Upalarimi tainnunne. Anu tena mungkin assulu' tau, Bapak. Deh, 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 tena gampang-gampang nipalari tai, ya gassing anu nulissara' jari. Intinya apa, jamaah? Punna pakkioka pakamalla'-mallaki, pasti kita tidak akan mudah untuk ikut. Tapi punna pakkioka nungngerang kabajikang, lanierangki mae gappa kabajikang, pasti kita akan ikut. Seperti itulah nanti ketika malaikat datang, tergantung malaikat datang membawa janji apa, apa janji surga atau janji neraka. Maka di situlah akan dilihat siapa yang mudah keluar nyawanya dan siapa yang susah keluar nyawanya. Mudah-mudahan katte ngaseng niaka hadere diberikan kemudahan untuk dapat husnul khotimah. Kemudian untuk almarhum Deng Solo Tandeng Mabe. Solo Tandeng Mabe inne, mudah-mudahan di saat meninggalnya betul-betul dapatkan namanya husnul khotimah. Dan selanjutnya untuk keluarga yang ditinggalkan, banyak doakan Deng Mabe. Istrinya Deng Mabe tidak ada, Madi? Masih ada? Berapa usianya? 70? 70 di. Oh, baru berapa anaknya Deng Mabe ini? Empat nih. Nah, selesai mi empat mi, jadi ada mi semua pasanganna. Berarti apa mintunna? Alhamdulillah. Delapan orang untuk anak-anaknya dan menantunya ini, tuju mi tena mi bapatta anne, tapi ammatta anne iji. Maka berikan yang terbaik untuk keduanya. Bagaimana caranya, Pak Ustadz? Untuk Solo Tandeng Mabe, karena sudah tidak ada di dunia, maka kasihlah dia doa. Berikanlah dia doa. Tapi mamatta, ammatta, istrinya ni almarhum Deng Mabe attallasa' inji, maka kasihlah dia doa. Berikan dia doa. Kasih dia doa. Apa kantang? Deng Mabe butuh doa. Istrinya Deng Mabe butuh doa. Berikan yang terbaik untuk keduanya. Mudah-mudahan anaknya soleh dan soleha, menantunya soleh dan soleha. Pada akhirnya, Deng Mabe pun karena meninggalkan anak yang soleh dan soleha, menantu yang soleh dan soleha, maka pappikatu tuli niaki battu ri kuburu'na setiap saat, setiap waktu. Insya Allah. Kita sama-sama doakan almarhum. Mudah-mudahan doa kita malam ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى روح المرحوم Solotang Daeng Mabe. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم إنا وإنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى روح المرحوم Solotang Daeng Mabe. سلامة في الدين وسلامة في القبور وسلامة في يوم الحساب دخل الجنة. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Oh, jamaah. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalawang, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian nasihat yang disampaikan oleh Ustadz kita, Ustadz Lawang. Kami ucapkan terima kasih banyak, jazakallahu khair. Dan kepada seluruh jemaah, kami juga mengucapkan atas nama keluarga berterima kasih kepada seluruh masyarakat yang telah bersama-sama berduka cita atas wafatnya saudara kita Solotang Daeng Mabe. Dan tamaki rong muttereki, memang pemirsa dudu karena nia' oleh-oleh. Kanre jawa napasadiangki tuan rumah. Demikian, mammaki nakutongko acaraya dengan ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.